2001. kuni 2009. aastani iga hooaja järel meistriliiga esiliiga vastu või vastupidi vahetanud FC Kuressaare oli 2012. aastal küll juba neljandat hooaega järjest kõrgliigas, aga seal ikkagi selge outsider, kelle vastu tiitli peale mängivad klubid kohtumiste eel endale mõttes 3 punkti tabelisse kirjutasid. 2012. aasta märtsis tegi seda ka valitsev meister FC Flora, sest Kuressaare kartmiseks neil ju põhjust polnud. Saaremaa esindusmeeskond vaatas seda küsimust mõnevõrra teise rakursi alt. Näiteks 18-aastane kaitsja Märten Pajunurm põles soovis tõestada, et temal peaks Kuressaare vormi asemel olema seljas hoopis Flora oma. Ise olin lihtsalt väga elevilitse mängida, kuna see talv esimest korda sain ka Reimi all ja Floraga kuuega hooaja toimistust teha, et siis saadeti Kuressaarde nii-öelda lainule tagasi, et enda jaoks oli kindlasti väga tähtis mängi ennast näidata, aga sellist meeskonna meeleolu ja usku ma ei mäleta. Ma mäletan, et nagu meil oli tähtis, oli poolajale jõuda 0-0-ile. Et siis on kõik võimalik ja selle täitsime ära ja siis teise poole algust oli ootamatu üllatus ka veel positiivne, et läheks veel paremini. Nimelt, kui kätte oli jõudnud teise poole ja kolmas minut, juhtus nii. Selle klaariks pall langeb, aga Kuressaare meestel tuleb seal peale olemas! Oi, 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 oi! 48 minut Märten Pajunurm viib Kuressaare juhtima! Nagu jalgpallis ikka, hakkas kaotusseisu sattunud favoriit veelgi innukamalt pressima ning surus eeldatava outsideri kaitsesse. Kuressaare ründas vähe ja väga konservatiivselt ning parkis bussi nii hoolikalt kui vähegi jaksas. Väga sageli näeme, et kui favoriidil on kasutada veel arvestatav hulk mänguaega, suruvad nad outsideri moel või teisel jõuga ära. Kogenud FC Kuressaare jalgpallur on kahtlemata paslik mees, kelle käest küsida, mida peab outsider tegema, et eduseisust kinni hoida. Hästi suur siuke ühtne rusikas peab olema, et ühes saab läbi, tuleb teine lappima, tuleb kolmas lappima, et igaüks on valmis teist eksimusi nagu heastama, et ei ole sellist süüdistamist ja negatiivset energiat ei saa olla. Nagu tõestavad järgnevad kaadrid, siis FC Kuressaare tegi asjad täpselt nii, nagu peab. Marti Pukka, aga Kuressaare mehed lööb palli kastist välja ning sellega on kohtumine lõppenud ja Kuressaare on alistanud Tallinna Flora! Pärast 2012. aasta 31. märtsi 1-0 võitu pole FC Kuressaare enam FC Florast jagu saanud. Et karikavõite või medaleid Kuressaarel samuti ette näidata pole, ongi võidud Eesti tippklubide üle saavutused, mis mängijatel väga pikalt meeles püsivad. Ja selline esimene täis aasta meistriliigas lüüa värav 1-0 võita, eelmise kahe aasta meistrid, vaieldamatud liidrid, et see on kindlasti üks hetki, mis ma võtan nii-öelda karjäärist võtan kaasa ja alati meenutan, et see, ma olin siis 18 alles ka, et sellised hetked ongi need, mis nagu jäävad meelda. Lisaks sai päevakangelane elus esimest korda teleintervjuud anda. Seal all oli isegi mu nimi oli valesti kirjutatud, olin Martin hoopis ja ütlesin ka mõne naljaka väljandi, mis tänapäevagi sõpradel kasutuses on, et see oli selline väga äge kogemus. Mida siis Pajunurm nii meelde jäävat ütles? Essa poole lõpp oli raske, aga siis läks kergemaks ja teise poole algus oli jälle väga raske, aga siis Flora. Kuulame ühe korra veel. Essa poole lõpp oli raske, aga siis läks kergemaks ja teise poole algus oli jälle väga raske, aga siis Flora. Ja jätame kõik meelde, et kui saabub vaheaeg, läheb kergemaks. Aga kui mäng jälle peale hakkab, siis jällegi raskemaks.